Bueno, ya está. Papi, ya estamos. Es que no te vas a hacer Da muy feo el pelo en los helados, vení. Solo rápido con la tijera. Con la tijera y el peine negro. Solo en los lados. En la partida esa. Me pegué en las uñas. Me das el peine negro, pues. Te lo voy a dar, pero no me voy a cortar el pelo ahora. Papi, ¿tienes? Ya que lo tenés muy feo. No, pa, no. Ay. Se murió. No sé si fue casi. Pero yo no hago el show como vos. Ay. Y es que todavía no hemos hecho ni la primera. Y ya llevamos 4 partidos. Bueno, eso yo creo que ya no sé. ¿Y la otra pelota? Adrián, ¿dónde está? Ahí está. Siempre no sé. Estamos preparándonos para dormir. Mañana es día de reposo. Modo de reposo. Más son las 10 apenas. Si le meto desde abajo, me sigue. Vamos. Me sigues. Me sigues. Me sigues. Sin cortes. Bueno, soy una persona que sí. Bueno, pero le prometo. Se corta esto. Tú, persona que me estás viendo. No sé si eres chico, no sé cómo te llamas, no sé nada de ti, pero me vas a seguir. Voy a intentar meterla aquí. Papi, volviste a aparecer en el video. Papi, vos sí sabías. Yo llevaba 3 minutos. Y la mejor parte la quitaste. Pues se queda así. Se va a quedar así. Se va a quedar así. Bueno, ya vamos. Esta va a decir. Se fue la pelota. Déjale, estás moviendo el tele. Perdón. ¿Me regalas un like? Por favor. Mi hermano, por favor. Vamos a ver. No. Mañana hay iglesia. Bueno, mañana subo las siguientes partes. Bueno, el caso ya va a Adiós. estar en mi